Мага огоху яннарга дүлелир педагог Эрджон Фурма буланаста. Ахсыз түгілін ұтылдар тәрәхіні үйрегіні үйрегі сайынлары ронай идене үрдетер институт көгіләті. Фурумға жүкускайттан, сунтартан, намтан, мәңа қаңаластан, чурапчыттан, жаңыттан келен кытынлылар. Тамара Сметанина, Кепсир. Окурдук форум чечитинен я педагог күрәхә агыс Эрджон 2 күн устата күрәхтәстиләр. Кинләр 4 түймәхә бәйләрен үләләрен сырдатан проекттары көмүскән, оларга жарыктары итенне мастер-класслар ыйтан ким бастыгын баарыстылар. Календар хурдаган бәйләрен гытта билсәһәндәр, уже бу ахсыз төгөлүн кыттар жандар баалдар менне, уны бәйләрен опыттарын тастаһалар, уны атын жанны көрәннәр үәрнәләр саңа опыт ылалар булага ди. Салата гитлер туга географиет кенен хер салая атна тан лустрга кюхайчан болар онна бу кыттачысын ахсана ме эбиллере ола ме чугей. Күрәхә хаста сылын жүллүр сүбәчеленнен лелер татты ол батыттан сылжар педагог Алик Кириллин быйылгы тарәһен үрдүк тахымнаан белетәде. Алик Алексеевич бәйте 2015 сыллахы ытылыбыт мин баспыта аталбын республикадағы күрәх абсолютный чемпионы, республика чейін Арсия тахымыгар честяхтек көміскәбет педагог болар. Уянғы келем бұрын кене амыса әркейіні көрен бұра аллықын соғырық. Хөп, олейін әркей болла бұлықтақ, во-первых, бүлетін олық профессионально мүшведік білер. Во-вторых, артистичне бұлықтақ, бұрыт түнен. Иккейінен боллағына уянғы келінде ән уже как пример болаған. Тоа дедіқа, дяқталыр ұртылыр күрігдіян. Олим болана даже внешний костюм саңарар тылын ин барта олох. Чистый раз, чистый шуге. Он тон же оғылар гондың барыр. Икі күнлі қөлі түмінен кейла құрдықатын сұнтартан сылжар әдір педагог Геннадий Иванов ұлла. Геннадий әркейіға сәдіқ әділіғі итәчі бұғытынан үлләбіті бәсі сылығар бар бұд. Маңны күрәққа аң маңнайынғы күтті там. Ете интегрированный туағытын жар күттім, оларды қасты туғы қолбамын. Бұқұрдық форум үрдік тәрәхін әқті күтілінна. Форум күттілақтара үлелерін әрі-тұла болбаққа спортивны күрәққа, кәнсерге, субботникқа күттін, беремелерін сәргәқтік ұнна тұхылақты қытардылар. Тамара Сметанина, Михаил Мшанов, Саха телевидениеті, Амма.